Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, Саха телевидениетигэр сарсыардааҥы саҥа күн биэрэбитин саҕалыыбыт, уһуктан, сэргэхсийэн, бу күн устата биһиэхэ анаабытын кытары бииргэ буолун диэн эһигини көрөөччүбүн баргытын ыҥырабын. Хас биирдии үүнэр күн биһиэхэ барыбытыгар үтүөнү түстээтин, биһиги үтүөнү баҕардахпытына, биһиги туруоруммут сылабыт хайаан даҕаны ситиэҕэ. Бүгүн атырдьах айын онус күнэ сэргэх сэрэдэ хаҕаланна, Бу кэмтэн ыла эһиги бэйэҕит WhatsApp илдьиттэргитин биһи ханаалбытыгар ыытыаххытын сөп. 8 94 279 22 62 диэн нүмербит эһиэхэ анаан үлэлиир. Тэттик ануннаргытын, илдьиттэргитин чугас дьоҥутугар, доҕотторгутугар бүгүн сарда ыытаарыҥ. Хаартыскалаах буоллаҕына, өссө үчүгэй буолуоҕа. Онон дьэ ким туох үтүө ануннардааҕын бүгүн сарда үллэстэн ыытаарыҥ. Дьэ оҕурокут үүнүүтэ хайдаҕый, сир аһа үүнүүтэ хайдаҕый, онон оҕолоргут, сиэттэргит эһиникитэре төһө астына дуоһуйа сылдьалларый? Онон оккут үлэтэ үмүрүйэн эрэр дуу? Биһиэхэ WhatsApp-ка хайаан даҕаны суруйаарыҥ. Бүгүн биһиги биэрибитигэр бу саҥа проект туһунан кэпсиэхпит, ол курдук «Не дай огня» диэн проект туһунан сиһилии кэпсэтии баар буолуоҕа уонна «Сулустаах киэһэ» диэн кэнсиэр туһунан бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит, ыалдьыттар кэлиэхтэрэ, ыйытылаах буоллахытына эмиэ суруйаарыҥ. Онтон да атыны үгүһү биһи коллегаларбыт бэлэмнээтилэр, онон биһигинниин бииргэ буолуҥ диибин, уонна дьэ үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕый, сиһилии билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 11 градус, күнүһүн 22 градуска тиийэ сылыйыа. Илин эҥэр 14, күнүһүн 19, соҕуруу сарсыарда 10, күнүһүн 11, Бүлүү сүнньүнэн сарсыарда 11, күнүһүн 21, Өлүөнэ ылын тардыытынан 15, күнүс 23, Арҕаа улуустарга 12, күнүс 20, Халыма Индигир улуустарыгар 15, күнүһүн 22, Дьааҥы улуустарыгар 9, күнүһүн 22, Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда өттүгэр 13, күнүһүн 16 градус. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 8 градус, салгын баттааһына 744 миллиметргэ тэннэстэ. Бүгүн күнүс салгын температурата 24, 26 градус буолуоҕа. Олус үчүгэй күн үүммүт, ото чахчы даҕаны билигин республикабыт үгүс отчуттарыгар саамай тыҥааһыннаах быдьаһыктаах күннэр үүннүлэр, өттө биллэрин курдук атырдьах ыйыгар биһиги ылдьыын күннээхпит, уонуттан үс ыспааптаахпыт. Ол туһунан биһи кэминэн эмиэ сиһилии кэпсэтиэхпит. Онтон билигин дьэ сарсыарда утуйан турааттаҕына хайа туох сонуннааххыттан биһигиттэн көрөөччүбүт өрүү ыйытар үгэстээххит. Маныаха республикабыт сүрүн сонуннарын биһиги компаниябыт информационнай сулууспата сиһилии билиһиннэриэҕэ тылы коллегалар биэрэбит. Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии үтүө сарсыарданан. Сыыппара эйгэтигэр Саха сирэ 10 бастыҥ регион кэккэтигэр киирдэ. 18,1 баалы ылан тохсус миэстэҕэ сылдьар. Рейтини таһаарыыга IT эйгэҕэ ситиһиилэр, информационнай куттала суох буолуу, хардары сибээскэ платформа туруга, социальнай суолталаах өҥөлөрү электроннай көрүҥҥэ көһөрүү уонна да атын учуоттанар. Инновация, цифровой сайдыы уонна инфокоммуникационнай технология министрин эбээһинэһин толорооччу Петр Николаев бэлиэтээбитинэн, бүгүҥҥү цифровой трансформация саҥа уонна баар сыыппара бородуукталарын, сервистарын саҥа таһымҥа таһаарыы буолар. Биир ньыгыл Россия партия Молодая гвардия общественнай түмсүү уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннарын профсоюһа сайын устата Мэҥэ Хаҥалас улууһугар үөрэҕирии салаатын базатыгар икки сезон устата университет профориентационнай кууруһун оскуола үөрэнээччилэригэр абитуриеннарга анаан тэрийдэ. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Саха сирин Ил Дархан граныгар киирсэн, Мэҥэ Хаҥалас улууһун үөрэҕириитин салалтатын кытары сөбүлэҥ түһэрсэн, уопсайа 20 оҕону биир кэлим экзамеҥҥа бэлэмнэнии куурустарын ыытта. Бастакы сезоҥҥа оҕолор техническэй хайысхалаах предметтэри үөрэппит эбит буоллахтарына, иккис сезоҥҥа гуманитарнай хайысхаҕа дьарыктаннылар. Үөрэх түмүгүнэн оҕолор кууруһу барбыттарын туоһулуур анал сертификаттары ыллылар. Бу сертификат кэлэр сылга абитуриеннар үрдүк үөрэх кыһатыгар туттарсалларыгар эбии 5 балл эбиэҕэ. Бастакы сезоҥҥа химия, физика, русский уонна математика профильная баар этэ. Иккис сезоҥҥа русский, математика базовая уонна история общества баар. Биир оҕо бэйэтин общество либо история талар, онтон русский уонна математика обязательный буолар. Ону биир сезоҥҥа үс предмет үөрэтэр. Уонна барыта бүппүтүн 5 чаастан творческий час саҕаланар. Ол творческий чааспытыгар биһи иҥин араас оонньуулары, профориентационный үлэни СУФУга оҥоробут. Сыалбыт диэн бу улуустар улахан баллаах куораттарга тэҥнээх буолларын курдук биһи олору АГИАҕа, ЕГЭҕэ дьарыктыыбыт. Сатаатахха, кыһаннахха ыраах хоту сиргэ кытары минньигэс арбууһу хото олордуохха сөп. Орто Халыма Ойуһардаах бөһүөлэгин олохтооҕо Александра Конешникова билигин теплицатыгар араас оҕуруот аһа өлгөмнүк үүнэр. Дьиҥэр, хоту сиргэ күн-дьыл уларыйа турар, оннооҕор сайын ортото хаһыҥнаан ылбыта. Ону ол диэбэккэ биэнсийэлээх киһи оҕуруотун аһа дэлэй, сибэккитэ эгэлгэ араас. Кини биир дойдулаахтарыгар уопутун үллэстэр, үөрэтэр, кэпсиир. Былырыын теплицатыгар бэйэтэ кирпииччэ оһох оҥорон, күнү супту оҕуруотун көрөр-истэр. Бу саҥа икки сылбын олортум. Бу уонтан тахса уктаахпын. Икки арбуз быспытым. Кинини үүннэрэргэ улахан наһаа уустук оһох дьаһаныыбын. Уутун кутуутун оҕурсу курдук буолбатах, аҕыйах кутаҕын оҕурсуттан уоннуттан аһаппытым диэн күлү кутан биэрбитим. Музыка үрдүк оскуолатын иитиллээччилэрэ Санкт-Петербурга Ленинградская симфония диэн кэнсиэргэ кытталлар. Тэрээһин композитор Дмитрий Шостакович сэттис Ленинградскай симфонията төрүттэммитэ 80 сылыгар ананар. Бу айымньы историяҕа музыканнар уонна музыканы сэҥээрээччилэр саамай сэҥээрэр айымньыларын быһыытынан биллэр. Эр санааланыы, нуучча норуота хорсун санаалааҕын көрдөрөр сүдү суолталаах айымньы буолар. Тэрийээччилэр этэллэринэн, тэрээһини миэстэтигэр 15 тыһыынча киһи көрүөҕэ. Онтон Россия биир культура ханаалларга кэнсиэри быһа эфиргэ көрдөрүөхтэрэ. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн, үүммүт күҥҥэ ситиһиилэри баҕарабыт. Коллегабар Татьяна Филипповаҕа иһитиннэриҥ иһин махтанабын. Оттон дьэ хас биирдии үүнэр күҥҥэ биһиги туох эмит саҥа сыаллары, соруктары, былааннары туруорунабыт. Маныаха кыайыылаах-хотуулаах, ситиһиилээх буоларбытыгар биһиэхэ өрүү да буоларын курдук сарсыардаттан сулустарбыт сүбэлииллэр. Хой бэлиэлээхтэр үөрэххэ үлэҕэ сыһыаннаах боппуруостары быһаарарга табыгаһа суох бириэмэ күн икки саҥарыгар киирэр этиигэ сүбэлэһиҥ иннинэ үчүгэйдик толкуйдан. Оҕус бэлиэлээхтэр дьылабый кэпсэтии табыллар, соһуччу үөрүүлээх сонун истэҥҥин долгуйуоҥ. Доруобуйаҕын үчүгэйдик көрүн диэн сулустар сүбэлииллэр. Игирэлэр үп-харчы боппуруоһа этэҥҥэ, урут саҕалаабыт үлэҕин түмүктүүргэ табыгастаах күн саҥа ылсар үлэҕэр айар-тутар талааҥҥын туһан. Араак бэлиэлээхтэр туора дьону тус олоххор киллэримэ, үлэҕэ сыһыаннаах боппуруоска бэйэҥ уопуккар эрэн, интэриэскин толору таппат дьарыгынан үлүһүйүмэ. Хахай бэлиэлээхтэр иллэҥ бириэмэҕин дьиэ кэргэҥҥин кытта бииргэ таар, чугас киһигин кытта сыһыаҥҥа олус элбэҕи ирдээмэ, саҥаттан саҥаҕа көһөр идэҕин тохтот. Кыыс бэлиэлээхтэр тус олоххор кыра уларыйыы күүтэр, докумуону кытта үлэҕэ болҕомтолоох буол. Бу күн көрсөр ыарахаттары судургутук быһаарыаххын сөп. Ыйааһын бэлиэлээхтэр инникилээх билсиһии баар буолуон сөп, урут сылдьыбатах сиргэр сылдьаҥҥын сүргэн көтөҕүллүө, билбэт киһиҥ көмөтүттэн аккаастаныма. Скорпион бэлиэлээхтэр чугас киһиҥ өттүттэн этии киирдэҕинэ үчүгэйдик толкуйдан, харчыны кытта сыһыаннаах боппуруоска болҕомтолоох буол, сыыһа-халты туттаҥҥын сүүйтэриэххин сөп. Охчут бэлиэлээхтэр саҥа ылсар үлэҕэр эппиэтинэстээхтик сыһыанна, саатын дьонтон бэйэҕин үрдүктүк туттума, күүстээх өй мэйии үлэтин толорбот ордук. Чубуку бэлиэлээхтэр дьиэтээҕи түбүк хаһан да бүппэт, ол эрэн күҥҥүн сөпкө былааннаатаххына бириэмэҕин сүүйтэриэн суоҕа. Ханнык баҕарар саҥа саҕалааһыҥҥар дьиэ кэргэниҥ күүс-көмө, өйөбүл буоларын умнума. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр саҥаны саҕалыыртан туттун, ол оннугар урут саҕалаабыт үлэҕин түмүктээ. Күн икки саҥарыгар ыарахан үлэни үлэлээмэ, баай битэмииннээх астары аһаа диэн сулустар сүбэлииллэр. Балыктар дьон туга этэринэн сылдьыма, сүрэҕин аҥаарын суолтата суох күнүүлээмэ, суолга-иискэ итиэннэ спордунан утумнаахтык дьарыктанар дьон сэрэнэн сылдьын. Ити курдук сулустарбыт этиилэринэн сиэтэрэҥҥит бүгүн күҥҥүт баргытыгар ситиһиилээх, кыайыылаах-хотуулаах буолун. Атырдьах айа биллэрин курдук оттон дьэ ылдьыын күннээх уонна үс ыспааптаах, оттон өрүү да буоларын курдук бу ыспаапы биһиэхэ ардаҕа батыһыннара сылдьар буолааччы. Онон отчуттарга чахчы даҕаны билигин дьэ былдьаһыктаах күннэр үүннүлэр. Сахабыт сиригэр оттооһун кампанията хайдах баран иһэрин бүгүн хаста да биһиэхэ сиһилии тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин үүнээйигэ, үүнээйи салаатыгар мелиорацияҕа уонна материальнай-техническэй хааччыллыыга департамент сүрүн специалиһа Галина Иванова иһитиннэрэр. Билиҥҥи туругунан от, от былаана республика үрдүнэн 443 тыһыынча, сиилэс 30 тыһыынча уонна сенаж 12 тыһыынча тонна оҥоһуллуохтаах. Онтон бүгүҥҥү туругунан республика үрдүнэн 9 тыһыынча 455 звено үлэлии сылдьар. 197 тыһыынча 415 гектар от охсулунна. 177 тыһыынчаҕа 147 тонна от оҥоһулунна. Ол аата 4 бырыһыан Былаантан бүгүҥҥү күннээххэ толорон турабыт. Оройуоннартан заявка киирэн турар, билиҥҥи туругунан мобильнай биригээдэҕэ 17 улуус заявка биэрэн турар. Онон 313 мобильнай биригээдэ тэриллиэхтээх. Ыраах ыраах сирдэргэ, ыраах улуустарга оттуу барыахтаахтар, тиийбэт отторун онно булунуохтаахтар. Ол курдук мобильнай биригээдэ былаана 403 аҥаар тыһыынча буолуохтаах. Онтон билиҥҥи туругунан 1759 тонна оҥоһулунна мобильнай биригээдэлэринэн. Верхоянскай улууһугар билиҥҥи туругунан 8 тыһыынча былааннаах буоллахтарына, 698 тоннан оҥорон тураллар, ол аата 8%. Кэбээйи улууһугар 14 тыһыынча былааннаахтарыттан билигин 10 бырыһыанын толорон олороллор, 1534 тонна оту охсон олороллор. Атын районнарга 5 бырыһыантан былаан туолан турар. Ол курдук онно киирсэллэр Амма улууһа, Үөһээ Халыма, Мэҥэ Хаҥалас уонна Орто Халыма. Ити курдук оттон дьэ оттооһун кампанията биһиги республикабытыгар салҕанар, оттон былааннаммыт от барыта хайаан даҕаны оттонуллуо диэн биһиги эрэнэбит, оттон отчуттарга биллэн турар ситиһиири баҕарабыт, оттон ардаабатыгар диэн баҕарыахха. Биһиэхэ WhatsApp нөмербитигэр илдьиттэр кэлэллэр, ол курдук үтүө сарсыарданан, кылгас сайыммыт барахсан үтүө сарсыардатынан Сунтаар Маар Күөлүн олохтооҕун Саһарҕа ырыа ансамблын ырыаһытын диэн суруйаллар. Жиркова Евдокия Егоровнаны үбүлүөйгүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр уонна наһаа хаартыскалаабыттар, онон билигин көрдөрүөххэ. Ол курдук баҕарабыт сир үрдүгэр баар бары үтүөнү кэрэни, доруобуйаны, дьолу, санааргыыр, санньыар диэни билбэккэ куруук үөрэ-көтө ыллыы туойа сырыт диэн эҕэрдэнэ кытары ансамблга бииргэ ыллыыр дьүөгэлэрин эйиэхэ бүгүн астада бу курдук илдьиттэрин тиэрдэллэр. Ол үчүгэй хаартысканы бүгүн биһиги туттубут. Чахчы даҕаны бу курдук дьүөгэлэрин Евдокия Егоровнаны бу ансамблга бииргэ сылдьар дьонуҥ итинник эҕэрдэлэрин ыыталлар. Оттон бу курдук илдьиттэргитин биһиэхэ WhatsApp нөмергэ суруйан иһээриҥ 8 914 279 22 62 диэн нөмербит эһиэхэ анаан үлэлиир. Бэйэҕит сонуннаргытын, тэттик сонуннаргытын хаартыскалаан ыытаарыҥ. Итиэн оттон дьэ сир астыы, оттуу, төһө бэккэ үлэлии хамныы сылдьаҕытый, манныттан өрүдэ буоларын курдук киһиттэн куоракка олорор дьон сэргэ дьэ тыаҕа тиийэн дьонугар күүс көмө буолааччы. Онон дьэ хаартыскаларгытын үллэстэн ыытыҥ, хадара сайыҥҥы үтүө настроениены биһиэхэ бэлэхтээн диэн эһини көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырабыт. Уоннаттан эһиэхэ биир иһитиннэриилээхпит, ол курдук атырдьах айын 16 күнүгэр биһи ханаалбытыгар норуот таптыыр артыыһа Аркадий Новиков төрөөбүтэ 75 сылыгар анаан киниэхэ анаммыт өйдөбүнньүк памятнигы туруорууга көмө, көмө көрдүүр харчы хомуйар телемарафон буолуоҕа. Бу телемарафоҥҥа кыттаарыҥ диэн эһигини барытын ыҥырабын, уоннаттан бу туһунан сотору кэминэн эһиэхэ эмиэ сиһилии билиһиннэриэҕим. Билигин биһи кылгас рекламаҕа тохтобулга барабыт, ол кэнтэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт, ханна даҕаны тэйимэҥ. Үтүө сарсыарданан, күндү көрөөччүлэрбит, Саха телевизионугар сарсыардааҥы саҥа күн биэрии үлэтин салгыыр. Билигин оттон дьэ төлөпүөммүтүн ылыахха уонна фото диэн режимин холбуохайын, тоҕо диэн эһиэхэ анаан биһиги дьэ оҕолорбутугар сахалыы эйгэтин тэрийэр Түннүк диэн саайпыт туһунан билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Ол курдук билигин бу кини экраҥҥа көстөр, манна бу QR кодка төлөпүөҥҥүтүн даҕайдахытына, эһиэхэ оттон эһигини Түннүк диэн сайтка көһүөххүтүн сөп. Маныаха түннүк.ру диэн интернет сайтка уонна YouTube ситимигэр эһиги Түннүк Саха Kids диэн сайты буллахытына манна сахалыы тыллаах мультиктар бааллар. Ол курдук манна билигин сайтын биһиэхэ көрдөрүөххэ. Бу сайтка билигин манна аатырбыт Фиксиктер диэн мультик сахалыы тылынан тылбаасынан ырыата тойуга кэпсэтиитэ барыта баар. Сотору кэминэн саҥа мультиктар манна эмиэ сүрэхтэниэхтэрэ. Онон оттон дьэ бу Түннүк сайты бэлэмниир билигин айар бөлөх дьэ үлэлээн хамнаан, хайы-үйэ хас да мультиги биир тэҥинэн сахалыы тылбаастаан саҥарда, ыллыы туойа сылдьаллар. Онон дьэ оҕолорбутугар кыра эрдэхтэриттэн биһиги билигиҥҥи төрөппүттэр дьэ оҕолоругар төлөпүөнү ылан туттаран кэбиһэр үгэстээхтэр, маныхаттан дьэ кинилэр атын омук тылынан көрөннөр тыллара буккуллар эбит буоллаҕына, биһигиттэн бу сахалыы тыллаах сайтар ирдахпытына биллэн турар оҕолорбутугар кыра эрдэхтэриттэн сахалыы эйгэни тэрийэммит, төрөөбүт тылбыт сүппэтин, симэлийбэтин туһугар ити курдук үлэни ыытабыт. Онон оҕолорбутугар кыра эрдэхтэриттэн сахалыы эйгэни тэрийиэхэйиҥ. Биэриибитин салгыыбыт, ол курдук 1994 сыллаахтан ООН уурааҕынан атырдьах ыйын 9 күнүгэр аҕыйах ахсааннаах төрүт норуоттар күннэрэ бэлиэтэнэр. Республика күнүгэр бу күҥҥэ анаан Кочевье диэн Саха сирин хоту улуустарын төрүт норуоттара үгэстэрин уонна култуураларын билиһиннэрэр тэрээһин буолан ааста. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжет көрүөххэ. Тэрээһин бары бииргэ диэн араас хоту омуктар өрөгөй хаамыыларынан саҕаланна, дьон-сэргэ мустан ыраастааһын сиэрин-туомун ааһан, уопсайынан төрүт култуура бигэргэтин кэрэхсииллэрэ олус хайҕабыллаах. Кырдьыктыы хас биирдии киһи бэйэтэ омуга сайдарын туһугар сүҥкэн кылаатын киллэриэхтээх. Тэрийээччилэр аҕыйах ахсааннаах норуоттарга саха омуга эмиэ киирсэрин бэлиэтииллэр. Төрүт омуктар олохторугар-дьаһахтарыгар кинилэр инникилэригэр внимание барта ууруллуохтаах. Кинилэр буона симэлийэн хаалбаттарын курдук өрүү урут инникилэригэр бара туралларыгар уонна бээлэригэр кыахтаах буолалларыгар наммыт бырааһынньык. Бу буолан Организация Объединенных Наций урут биллэрбитэ, ону буона биһи Дьокуускайбытыгар 2012 сылтан бу бырааһынньык бу площадь Орджоникидзе сыл аайы өрүү барар. Манна буона туох оройуонтан кэлэллэр, кытталлар, дьон барыта кыттар, потому хаха омуга эмиэ бу ООН биллэрэринэн эмиэ аҕыйах төрүт омуктар ахсааннарыгар киирэр. Бу биһиги хоту дьахталлар икки проегы бүгүн эһиэхэ көрдөрдүбүт. Аан маҥнайгы проект ПП-на кумалааннар, ковриктар. Биһиги акцияны биллэрбиппит. 100 кумалаан бу Сахабыт сирэ 100 сылын туолбутугар автономнай республика буолбутугар диэммит. Быйылгы тэрээһин сүрүн тиэмэтэ ийэҕэ ананар, кэрэ аҥар аҕыйах ахсааннаах норуоттарга сүрүн оруола үгэс суолтатын харыстааһын, кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдээһин буолар. Ийэҕэ ананар, дьахтарга ийэҕэ ананар. Кини именно бу төрүт омуктар хаамай туохтара буолар, хранителлэрэ буолар, оннан анан бу бырааһынньык барта ол чэчитинэн барар. Бүгүҥҥү бүү күрэхтэһиибит балаһыанньатынан бу красавица буолбатах, а именно дьахтар, ийэ, хаһаайка. Ол курдук кинилэр 35 саастарыттан үрдүк ийэлэр, эбэлэр конкурса кытталар. Бу тэрээһиҥҥэ анаан хотугу улуустар олохтоохторо кэлэн кыттыыны ылаллар. Бэлиэтэнэринэн, бу маннык түгэннэр норуот култууратын тылын бигэргэтэргэ тирэх буолаллар. Бэйэм төрүтүм буоллаҕына Анаабыр улууһа Хаскалаах нэһилиэгэ, мин бэйэм омукпунан долганка буолабын. Долганнар хоту омуктарыттан биир саамай кэрэ көстүүлээх, саамай дьикти тыйыс тымныы айылҕалаах дойдуга олорор буолабыт. Таба иитээһинэ, бултааһын, балыктааһын, ону бүгүн бу Орджоникидзе болуоссакка биһиитин барытын мунньан, барыбытын сомоҕолоон маннык тэрийбиттэр олус үчүгэй. Кэлэммит манна атын омуктары кытта биир сомоҕо буолан бары оһуохайдаан, күүрэйдээн, бырааһынньыктаан. Бу курдук тэрээһиннээхтик араас хайысхалары барытын хабар аҕыйах ахсааннаах төрүт норуоттар күннэригэр ананар бырааһынньык ньиргийдэ. Николай Федоров, Арсен Степанов, Саҥа күнэ, Дьокуускай. Саха сыты төрүттэммитэ 100 сылыгар анаан Тыгын Дархан диэн уусура киинэ үгүс дьон болҕомтотун ылбыта. Биллэрин курдук киинэ бюджета 205 миллион солкуобай кэтэннэһэр. 2 сыл устата Сахабыт сирин араас улуустарыгар уһуллубуттара үгүс дьон ыһыах сынытыгар кытары кыттыыны ылбыттара. Киинэҕэ анаан тутуллубут декорация күн бүгүн туһата баһаам, биир оннук киинэҕэ туттуллубут сиргэ биирдэлэҕим Дьулус Иванов тиийдэ. Дьулус, үтүө сарына. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэр, үтүө сарданан биир идэлээхтэрим, уруйдубут айхаллыыбын Амма ытык сириттэн бүгүн биһиги Мээндиги нэһилиэгэр барбыт уонна эһиэхэ бу Боотур уораҕайа диэн үрдээх интэриэһинэй сир туһунан кэпсиэхпитин сырдатыахпытын баҕарабыт. Тыгын Дархан киинэнэн үгүс саха дьоно көрбүт буолуохтааххыт. Маныаха бу киинэҕэ анаан оҥоһуллубут декорация күн бүгүн бу Мээндиги нэһилиэгин олохтоохторугар олус диэн туһалаан күн бүгүн үлэлии-хамсыы турар. Маныхаттан бу туһунан биһиги кэпсэбит Илья Владимирович Семенов Мээндигэ нэһилиэгин баһылыга үтүө сырдынан. Үтүө сырда. Баһалыста ханна кэлэн турабытый кэпсэ. Бу ампардаах диэн ытык алаас буолар бэндигилер. Манна былыр бай Бүлүлүскэй олорбут сирэ, онно кыыс ыһыаҕа ыытыллыбыт сирэ. 2010 сыллаахха манна Тыгын Дархан киинэтэ уһуллубута, Никита Жирков киэнэ. Онно манна Лөгөй ставката буолбута. Онтон били декорация курдук тутуллубут этэ, барыта били харбылларынан иин. Ону ону ыламмыт би мин суккос кырсыты диэн программатыгар киирэн гран көмүскээммит бу барытын капитальный тутуу оҥорбуппут. Онно ол Тыгын Дархан киинэтигэр боевой трюктары оҥорбут саха кикбоксингын легендата Уваров Алексей Юрьевич диэн баар этэ. Ол кини бу манна Мээндигэ диэн боотурдар историяларын хайаан онно кинилэр тыыннарын ылан бэйэтин оҕо дьаҕыттан ыла баҕа санаатын били боотурдар үөрэҕин чөлүгэр түһэриигэ тилиннэриигэ үлэлэһиэххэ диэн этии киллэрбитэ миэхэ. Ону оттон ол курдук бартын манна бартын оҕороммут кэнники Баатыр үөрэҕин дьэ хайыннарыахха онно Хапсай диэн саха боевой искусствотын оҥоруохха наада диэн санааҕа киирбиппит. Оннуттан тэрийэн бу хапсай диэн боевой искусствобытын оҕолорго үөрэтэн киирэн барбыппыт. Оннуттан сайын аайы манна туристическай база курдук оҕолор кэлэннэр 15-тии, уоннуу оҕо буоланнар республика араас муннуктарыттан кэлэн дьарыктанан бараллар. Оҕолор саастара хас буолары манна кэлэн дьарыктанар оҕолор? Уонтан уон саастарыттан хаҕалаан ыччаттарга тиийэ. Ону оттон уон саастаахтар арыйда быйыл кыралар диэн аатыбыт. Онно эһигиттэн арыйдааны улахаттары ыытыахпыт диэн. Уонна то манна этэргэ биле коно өрүү ыһытаннар дьарыктаналар буллаҕа дии. Аха, манна коно өрүү ыһытаннар аһыыбаннар жаһыылар, оннуттан өрүскэ баран өтүүлээн кэлэллэр уонна боевой сүрдээх боевой историялаах дойду. Ол ол боевой историялаах дойду достопримечательный местелери сылдьаллар, үөрэнэллэр, экскурсия курдук бараллар. Сөп, онтон буллаҕына бу Тыгын Дархан киинэҕэ уһуллубут декорация диэтибит, уонна холобура оттон бу тутуулары көрдөххө хорохторуттан эргэрбит, уонна бу күрүөтүн эһиги саҥардан биэрбит эбиккит дии. Башнялары сразу манна туталлары эргэ мастары аҕаламмыт башня туппуттара. Ону күрүөтэ буллаҕына барыта харбыл этэ. Онно бу капитальный тутуу оҥордубут. Оҕолор хонор балаҕаннара. Онтон халкыы өссө туохпут былааммыт элбэх. Ол курдук манна ипподром оҥоруохпутун баҕарабыт. Саха ата сүүрэр ипподрома онно сүүрдэн иһэннэр охсаанан ытар батыйанан оккор кэлин тюрк омуктар боевой искусстволарын международный фестивале иһин оҥорор былааннаахпыт. Калмыктары, казахтары ыҥыраммыт. Кэпсэтии уже бара сылдьар. Онно хапса диэн ол боевой искусство уратыта диэн единоборство эрэ буолбатах. Онно киирэр батаһына киирсии уонна ох саанан ытыалаһыы. Вот. Сөп, чахчы этэргэ бу киинэнтэн үгүс улуустарга уһуллахтара дии. Оннуттан ити курдук хобура тутууну мүчү туппакка, үрдээ сүйдүк оттон эдэр ыччат хайдарыгар төһүү күүс буоларгыдар биллэн турар олус дьон сэҥээрэ сибит буолуохтаах. Уонна манна кэлиэн баҕалаах оҕолор оттон ханна сиһилии билсэлэр холобура бу сезон бүттэҕэ дии барыта дии. Эһиил холобура мин оҕобун ыытыахпын баҕарар булахпына ханна билсэллэрий? Инстаграмҥа уонна WhatsAppка биллэриилэри таһарааччыбыт уонна Булах социальный систем Россияҕа. Аха. Уонна туох Мэндиги приложениета бар, Android киэнэ. Ол приложение киирэн Мэндиги турбазалара, туох услуга оҥороллоро барыта Мэндиги туһунан информация барыта бар. Ол приложение киирэннэр бу манна туристическая база буолуохтаах эһии былааны холобура бу быйыл ыччаттарга анаан конкурс тэрийиэхтээхпит бу базаны эдэр предпринимательгэ биэрээри. Ото условията диэн Мэндигиттэн төрүттээх буолта. Онон мэхэнэхпэр улуус холобура дьаһалтыгар тағасықтарына, улуус уонна оттон нэһилиэк дьаһалтыгар тағасықтары мэхэнэхпэр тэһиги ыйан кэрдэн биэрэр булакыт Күн махтал эйиэхэ кэпсээбиккэр сиһилиин. Күндү көрөөччүлэрбит, бу курдук биһи эһиэхэ биллэн турар биир бастакынан сонуну хойуппакка тиэрдэргэ күһэллэбит. Бу күҥҥүт эһиэхэ ситиһиилээх буоллун. Студия. Дьулуска иһитиннэриҥ махтанабын дьэти курдук эһиги Аммаҕа сырыттахытына хайаан даҕаны ыалдьыттаарыҥ. Отто көрөөччүбэ санатабын ол курдук Саха сирин бары олохтоохторугар анаан иһитиннэрии диэх курдук атырдьах ыйын 10 ахсыс күнүгэр бу биллэр сценарист, режиссер, юморист Аркадий Михайлович Новиков төрөөбүтэ 75 сааһыгар аналлаах анал биһиги каналбыт эфире ананыаҕа. Ол курдук бу күн биһиги дьэ кини устубут киинэлэрин, оонньообут киинэлэрин астына дуоһуйа өссө көрүөхпүт, күлүөхпүт. Итиэн оттон дьэ бу күн аһаҕас эфир буолуоҕа. Манна эһиги көр-күлүү сулуһа худуоһунньук Аркадий Новиковка норуот баҕатынан көмүөл күүһүнэн боруонса пааматынньык турарын үп-харчы хомуйуутугар акция ыытыллыаҕа. Сахабыт сирин олохтоохторун бары урбаанньыттары телемарафоҥҥа кэлэн кыттаргытыгар эһигини барыгытын ыҥырабыт. Чахчы даҕаны бу маннык туһааннаах тэрээһиҥҥэ кыттаарыҥ. Итиэн оттон дьэ бу күн биллэрин кутуттан Аркадий Михайлович үбүлүйдээх күнүгэр сөп түһэннэрэн норуот таптыыр артыыһа Аркадий Новиков диэн ааттаах документальнай киинэ күрэхтэниэҕэ. Онон дьэ бу күн бу киинэни редактор Евгения Арианова, режиссер Дария Григорьева, таҥыыга Мавра Смирникова үлэлээтилэр. Онон звукорежиссер Данил Еремеев. Онон дьэ астына дуоһуйа бүгүн көрөөрүҥ. Оттон телемарафоммут биһиэхэ атырдьах ыйын 16 күнүгэр аныгыскы нэдиэлэҕэ чэппиэргэ киэһэ алтан аҥаар чаастан Саха телевидениетыгар саҕаланыаҕа. Онтон норуот таптыыр артыыһа Аркадий Новиков диэн бу документальнай киинэ киэһэ сэттэ аҥаар чаастан телемарафон кэнниттэн тута буолуоҕа. Онон дьэ астына дуоһуйа биһиги бу атырдьах ыйын 16 күнүн Аркадий Новиков бу кэриэһигэр олус үчүгэйдик астына дуоһуйа атаарыахпыт диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Онуттан дьэ бу телемарафоҥҥа көхтөөх кыттыыны ыларгытыгар ыҥырабыт. Мануттан анал счеттар, нүөмэрдэр баар буолуохтара. Ол туһунан кэлэр таһаарарга эһиэхэ эмиэ сиһилии билиһиннэриэхпит. Онон дьэ ол нүөмэрдэринэн эһиги көмө хаччыны ытаҥҥыт биһигиттэн бу саамай эмиэ биир таптыыр чаҕылхай артыыспыт аатын үйэтитиигэ ыытыллар үлэҕэ көхтөөх кыттыыны ыларгытыгар эһигини көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырабыт. Уонуттан бу күн киэһэ 8 чаастан эмиэ уус-уран киинэ тахсыаҕа Аркадий Новиков кыттылаах, онон дьэ астына дуоһуйа биһиги көрүөхпүт. Билигин биһиги сотору кэминэн ыалдьыттарбытын көрсүөхпүт, ол курдук «Не дай огня» диэн акция туһунан биһиги сиһили кэпсиэхпит уонна «Сулустаах киэһэ» диэн кэнсиэр туһунан эмиэ сиһили сырдатыахпыт. Биһиги студиябытыгар ыалдьыттарбыт хайы-үйэ сотору кэминэн кэлиэхтэрэ, онон кэпсэтиилэр баар буолуохтара. WhatsApp нүмергэ бэйэҕит ыйытыыларгытын ыытаарыҥ, билигин рекламаҕа тохтобул. Үтүө сарсыарданан эрдэ турбут чыычаах тумсун соттор, хойут турбут чыычаах хараҕын хастар диэн мээнэҕэ этиллибэт. Онон сарсыарда эрдэттэн уһуктаммыт биһиги бу күҥҥэ былааннаабыппытын барытын астына дуоһуйа ситиһиэхэйиҥ. Эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриини саха телевидениетыгар көрөҕүт. Билигин оттон биһиги дьэ үүммүт күҥҥэ халлааммыт туругун хайдаҕын сиһилии билсиэхэйиҥ. Ол курдук дьэ Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн күнүс киин улуустарга 22 градуска тиийэ ыһылыйыаҕа. Илин эҥэр 19, соҕуруу 11, Бүлүү сүнньүнэн 21, Өлөөн тардытынан 23 градус буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 20, Халыман дигир улуустарыгар 22, Дьааҥыга эмиэ 22, хотугуларга 16 градус сылаас. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 9 градус, салгын баттааһына 744 миллиметргэ тэннэстэ. Бүгүн күнүс салгын температурата 24-26 градус сылаас буолуоҕа. Чахчы да өттө курдук атырдьах ыйыгар биһиги оттон дьэ бу күннэргэ ыспааһаптар буолуохтара. Ол курдук оттон саха халандаары тэринэн атырдьах ыйын 14 күнүгэр манныгы ыспааһаппыт буолар. Манна бурдук хомуура хаҕаланар, сарсыарда тымныы түүнэ бэлдитэр хаһыҥнаах буолуо. Атырдьах ыйын 19 күнүгэр иккис ыспааһап бастакы хаһыҥнар түһэллэр, ардахтар саҕаланаллар. Онон дьэ отчуттар кытаатыҥ. Атырдьах ыйын 29 күнүгэр быйы бүтүүтэ үһүс ыспааһаппыт манна биллэн биллэрин курдук оттон от үлэтин үмүрүтэбит уонна уулаах отоммут хайы-үйэ ситиэҕэ. Ото бу чааска республикабытыгар дьэ туох бэлиэ түгэннэр, сонуннар бааларын биһиги информационнай службабыт сиһилии билиһиннэриэҕэ тылы коллегабар Татьяна Филипповаҕа биэрэбин. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар. Тыа сирин сайыннарыыга Саха сирэ 6 миллион солкуобайдаах өйөбүлү тутуоҕа. Бу туһунан дьаһалы дойду премьер-министрэ Михаил Мишустин таһаарда. Барыта алта региоҥҥа муҥутаан 367 мөлүйүөнтэн тахса үбү тыырыахтара. Саха сирин тэҥэ туһааннаах көмөнү Карачаево-Черкесскэй республика, Псковскай, Ростовскай, Рязанскай, Самарскай уобаластар ылыахтара. Бу регионнарга тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаннаах эбии 20 бырайыагы олоххо киллэрэри былаанныыллар. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Аллараа Бэстээххэ Роман Брызгалов аатынан транспорт техникумугар профориентация перезагрузка диэн аан бастакытын Уһук Илиҥҥи регионнааҕы үөрэхтээһин форума ыытылынна. Форумҥа Саха сирин педагогическай уопсастыбаннаһа араас улуустартан талыллан, барыта 80 киһи кытынна. Үс күн устата кыттааччыларга анаан визионерскай лиэксийэлэри, араас хабааннаах маастар-кылаастары, трениннэри тэрийдилэр. Манна Башкортостан Республикатыттан, Хабаровскай кыраайыттан, Бурятияттан бэрэстэбиитэллэр ыалдьыттаатылар. Форуму өрөспүүбүлүкэтээҕи урутаан үөрэтэр киин тэрийэн ыытта. Биһиэттэн оҕону идэ талыытыгар хас эмит сыллар тухары бэйэбит системалаах үлэбитин үлэлээн кэллибит. Ол эрэн бүгүҥҥү уларыйа турар аан дойдуга эйгэҕэ саҥа идэлэр үөскүүллэр, онно саҥа ирдэбиллэр тураллар. Онон бу хайдах оҕо идэни талыахтааҕый диэн бу идэнин талыы үлэтэ профориентационнай үлэ ханнык хайысханан уонна ханнык тугунан методтарынан барыахтааҕа диэн ырытыы оннук сыллаах соруктаах бу форум ытылла турар. Үгэс быһыытынан үлэҕэ социальнай көмүскэлгэ министиэристибэ сулууспалара уонна үтүө бачыымы өйүүр тэрилтэлэр, урбаанньыттар, үөрэнээччилэр оскуолаҕа тэрийэн ыытарга көмөлөһөллөр. Дьокуускайга акция иитинэн биир бастакынан түөрт оҕолоох Новиковтарга сырыттылар. Улахан дьиэ кэргэнтэн биир кыыстара маҥнайгы кылааска барыаҕа, икки оҕо орто сүһүөххэ таҕыстылар. Кинилэр үөрэх тээбиринин бэлэх ылан үөрүүлэрэ үксээтэ. Маннык республикатааҕы үтүө акция балаҕан ыйыгар диэри буолар. Оҕолорум пока хорошистар, пока что. Вот, бинчи первый класскам барар. Оҕолор бар чугас буолаары онно же үлэҕэ киирдим. Онно туох Бу дьиэни биһи 2 дня назад сняли только. До этого Дзержинского олорбут. Только на темный байтух пойдет, олин манна көстүт, тут светлее день. Конечно, на автобусе ездим. Мин ханар еще диханыбын. Помощь какая-то, поддержка. Если у кого-то доброе сердце, он может помочь кому-то. Почему нельзя, диэхпин. Если у меня была бы возможность, я бы тоже помогла. Дьокуускайга Комсомольскай болуоссакка үгэс быһыытынан оскуола баһаара үлэлиир. Тэрээһиҥҥэ 104-тэн тахса тэрилтэ, урбаанньыт үөрэх табаарын атыыга таһаарда. Манна оскуолаҕа кэтиллэр таҥаһы-сабы, малы-салы толору атыылаһыахха сөп. Итини сэргэ кэлбит дьоҥҥо кэнсиэр, оонньуу, араас акция ыытыллар. Ол иһигэр оҕону оскуолаҕа тэрий аһымал акцияҕа кыттыахха сөп. Манна киирбит көмө элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ барыаҕа. Ону сэргэ ууга барбыт Дьааҥы улууһун үөрэнээччилэригэр эмиэ туспа көмөнү хомуйаллар. Манан сонуну түмүктүүбүн, тылы салгыы биир идэлээхтэрбэр биэрэбин. Коллегабар Татьяна Филипповаҕа иһитиннэрииҥ иһин махтанабын уонна көрөөччүбүт санатабын. Ол курдук биһи компания бэлэмнээн таһаарар сонуннарын эһиги компаниябыт сайтыгар nvk-онлайн.ru итиэннэ як сайтыгар киирэн сиһилии билсиэххитин сөп. Итиэннэ ВКонтакте уонна Телеграм диэн социальнай ситимнэргэ эмиэ баарбыт. Манна эһиги бэйэҕит киирэҥҥит сонуннарбытын итиэннэ биһи компаниябыт биэриилэрин эмиэ астына дуоһуйа хаста баҕар хатылаан көрүөххүтүн сөп. Онтон билигин бу кэмҥэ ханна ханна эмит таххан баран эрэ буоллаххытына төлөпүөҥҥүтүгэр эһиги биһи компаниябыт сыһыарыытын хачайдааҥҥыт илдьэ сылдьыҥ диэн ыҥырабыт. Ол курдук НВК Саха диэн Андроидка даҕаны iOS-ка да суруйдаххытына буор босхо баар хачайдааҥ уонна биһи компаниябыт үс каналын эһиги тэҥинэн көрүөххүтүн сөп. НВК Саха, Якутия 24 уонна Маман каналларбыт эһиэхэ анаан үлэлииллэр. Оттон WhatsApp нүөмэргэ дьитэби кэлэллэр ол курдук үтүө сарсыарданан эҕэрдэлиэм этэ Кэмпэндээйи олохтоохторун уонна Сооруос отчуттарын күҥҥүт ситиһиилээх уонна тахсыылаах буоллун диэн курдук суруйаллар. Үтүө сарсыарданан Саха сирин олохтоохторугар барыгытыгар ситиһиилэри диэн эмиэ курдук көрөөччүбүт илдьитин тиэрдэр, өттөн көрөөччүбүтүгэр эмиэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Оттон ыалдьыттарбытыгар ыйытыылаах буоллаххытына эмиэ ыытаарыҥ ол курдук билигин биһиги Не дай огня диэн проект туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Маныаха биһиги студиябытыгар бүгүн сада ыалдьыттыы кэллилэр. Мин докумуоннарым диэн киин сүрүн специалиһа Марина Саняхова итиэннэ Дьокуускайдааҕы 21 нүөмэрдээх орто оскуола учуутала Айсен Иванов үтүө сарсыарданан. Оттон Не дай огня диэн ааттаатахха то чахчы даҕаны арааһа бу баһаары утары быһыылаах диэн киһи толкуйдуон сөп эрээри дьэ бу проект туһунан сиһилии кэпсиэххэ эрэ туохха туһуламмыт проегый? Үтүө сарсыарданан. Биһиги Талант Якутии диэн республиканскай кадровый конкурс кыттааччылара буолабыт. Быйыл бу конкурс финалыгар 200 тахса киһи тахсыбыта. Ол иһигэр биһиги 10 киһи буоламмыт команда тэрийэммит. Бу айылҕа баһаарын утары проект оҥорбуппут. Бу проекпыт сүрүн сыала диэн айылҕа ойуур баһаарын ахсаанын аччатыы буолар. Ол курдук быйыл ыам ыйыгар улахан тэрээһин ыыттыбыт. Республикатааҕы доброволецтар маҥнайгы слеттара. Бу слеппут аны үрдүк тэрээһиннээхтик ааспыта диэххэ наада. Уонна мантан ыла быйылгыттан сыл аайы ыытыллар буолар. Өссө инники истиэххит буолуо. Туһунан өссө. Онно толкуйдаан көрбүппүт, тугу оҥоруохпутун сөбүй диэн. Онно опрос игин бөҕө ыыппыппыт. Онно туох диэн тахсыбыта. Дьон нэһилиэнньэ баһаар буоллаҕына тугу гынарын билбэт эбит диэммит сөп. Ол иһин социальный ролик устуохха диэн санааҕа кэллибит. Икки социальный ролик уһуллубут. Билигин бу НВК каналыгар эмиэ буола тураллар, бу роликтар көстөллөр. Куораппыт улахан экраннаргар эмиэ көстөллөр роликтар. Онно сүрүн результаппыт диэххэ дуу, видеокурс буолар. Доброволецтары бэлэмниир видеокурс. Дьэ, оттон ол аата чону бу эһиги иккиэн бу Талант Якутии диэн ити фестивальга кыттыбыккыт. Ол иһин чо бу бииргэ ол иһин бииргэ бу проект туһунан кэпсиир. Мин ол иһин анаабытым, тоҕо бу мин докумуоннарым маны оскуола маны кыттыһаннар маннык проект оҥордулар диэн. Оччотугар тайсынтан бу проеккытыгар тоҕо чуолаан бу баһаар тематын талдыгытый? Тон бар билэргэ курдук 2016 сылтан биһи Саха сиригэр баһаардарына харбаабиттэрэ. Курдук авиалесохрана информациятынан буоллаҕына 1,5 миллион га вроде оҥойбута дии. Ол, конечно, ону барытын биһи эппитинэн сииммитинэн билбиппит. Онон биһиги бу хамаанданан мустаммыт, ол баһаар өттүгэр үлэлииргэ ханаммыппыт. Именно. Тон биир ханаалаах чындар мустаммыт буоллаачы. То ол өттүтүгэр туону үлэни ыытан билин дьон билиитин хаҥатар булахпыт. Оччотугар бу курстарбы биһиэхэ кимиэхэ аналлары хобор бу биһи мин хобор баһаар баһаар улуспатын үлэһэтейин буотахпылаам ди эрээри мин хобор үөрэниэхпин хөп туу эбэтэр хайаан да бу үөрэхтээх дьон үөрэниэхтээх. Туохтан бу доброволецтар баҕалаах дьонно хаҕылыаттаха. Туох бу кин именно сүрүн сыалбыт биһиэнэ буолар именно бу доброволецтары үөрэтии. Тойтахана былырыын тын ситуациялар бааллар то что доброволецтар даҕаны холбура эмискэ баһаар буолла диэбиттэр дьону хомуйан конкретно кыракый иһин бир курс курс дьыала киллэрэллэр буоллаа дии. Онно оннуканнар ыппыттар ойуурга. Онно иһин биир билиилэрэ как бы тиийбэтэҕэ да. Ону күөрэлээх нэһилиэнньэтигэр көрбүттэр этэ. Случай буолбутун, тону кэпсиэ урбаппын. Так, уонна ол таһынан буоллаҕына, холобур, были случаи, да, туох диэн тыаҕа оҕолор чүөчэлэр эмиэ умуллар тахыбыттар баар, онно олохтоох дьоннортон. Көттүбүт түбэлтэлэр. Онно буоллаҕына биһи видеокурспут буоллаҕына именно туох буолар, олорго как бы билиини биэрэр. Сөптөөх таһымнаах, бэлэмнээх буоларын курдук. Бу, бу киһи турда да барда да буолбатын курдук. Хин бир туох эрэ основной билиилээх булуохтаах буоллаҕа дии. Онно били ыксыһы дьэ миэхэ баһардахтар то ыксалга мин өйдөөбүт курдук буолан эрэр дьыалата кэллэҕинэ умнан да биһиэхпин. Бу видеокурспут онно улахан уратыта диэн сахалыы тылбаастаах. Холобура, бу боростуой олохтоох киһи киһиэхэ тиийимтиэгин буоларын курдук сахалыы тылбаастаах. Ону биһиги бу Айсеннын бу проектпыт тылбаасчыттара буолабыт. Проектпыт сайт сайт сайттарга бааллар интернет ситимигэр. Үс сайтка Скилометр диэн сайт, Спасатели КТ диэн бу образовательный республикаҕа биир образовательный туох баар бу маннык площадка. Аха, площадка доброволецтарыгын бэлэмниир. Ол онно кинилэр образовательный туохтаахтар, сертификаттаахтар. Онон бу үөрэҕи ааспыт киһи, бу курсу ааспыт киһи тест ааһар. Ол тесты туттарбыт киһи сертификат ылар. Сертификаттаах буолар. Ото хобур маннык бу билигин дьэ көрөөччү көрөлөрөннөр бу хайыы бүтэр үтү ити куруһу барабар миэхэ төһөлмө билиэмэн аадан диэбиттэр. Отон ити курс ааһарга ол сыйынын бит час надо. Кылгас роликтары көрөҕүн. Кылгас роликтары көрөҕүн, барыта буоллаҕына үс модультан турар. Ол модульдар быстро разделлар буолалар. Бастакыта буоллаҕына как раз вот ойуур көрүҥнэрэ, ойуур баһаарын көрүҥнэрэ, туох тактика тушения лесных пожаров киирэр. Иккиһинэн буоллаҕына как раз вот техника и снаряжение, үсүһүнэн буолар именно медицинская помощь. Оттон бу хорманык кууруһу көрдүм диэн бараммын ол сертифик туоһу суругулуохтаахпын диэн. Тест ааһаҕын. Тест ааһаҕын. Тест ааһаҕын. Онно ол туоһута диэн сертификат буолар. Аа, дьэ, сөп. Ото чотор уонна оннук гынаммын мин билити народная дружина диэн тэриллэллэр ди бу народ бэҕэт түнөттөн дьэ кыра ыраах хатар нэһилиннээх пууннарга итинник баһаар торохсуһууга. Түмсүүлэр бааллар. Чочоолору мен түнник астына астына диэн булуттан этергеле билилерин хаңатаннар туманат курстара хактарын хөп боллар. Онтон били оройоннорго өссө дополнительно добровольческий штабтар арыйар буоллахтарына, ол эми как бы көмө болар. Хаду. Онон таһынан өссө коллега оны би эбен беремете. Ол спасатель, он с километр таһынан боллаган өссө смарт библиотека сайтыгар эме бар. Тонно кирен чөй тихили бистяхтарын. Ага, сертификат так булан автоматически берилер болар, онно через сайт именно спасатель якыты. Он тукан боллагана үчүгэй ден холбора по всей России действует. То бишь, ханна мет Москва хандер кеми, он ахам баран, он тугата сертификаты как бы действительный был. По всей России действующий был. На 3 года. Онуттан күндү көрөчү бит өстө хегемиеттен бу баһар торохсуһуга билигитин хаңатар гитарынан бу кудук спасатель якыты деңе саатка киреңен битер бу смарт библиотека оны өһү сайпытын кимде Километр. Километрге хей киреңен жеме сехри бистерин билигитин хаңаттың Айсен Марина бүйөнсү бихакан житап китер мактанабын онуттан бу бурай көрөстө да салгы сайттан үгүс кихини түмеригер онуттан билилерин хаңатар мен багар стилах күнү. Онто күндү көрөчү бит күндү эһиге уоту торохсуһуга билигитин хаңатын диэбит онуттан биллен турасаңа били барбытыгар тугунан даганы мэһэддээбэт өсө туоһур тах булахатына хэкэ барыксалаах түгэҥҥэ чуга дьоҥутугар доҕотургутугар дойдугутугар көмөлөөх буолуохтурса. Биһиги берибин салгыбыт ол курдук сайына диэн народтар кердарнааҕа сайдар кин 5 сыллааҕы бүлүүн беритер быһылар тухары эксперттер бағалаахтарга вокалга, уруһуйга уонна Англия омук тылыгар үөрэтэллэр. Сайдар кин бүлүүн чэчитинэн ырыһыт сайына киһини көҕүлүр жарыктары ытаары беремненер бутуһuna сиһили билигин кэлэ сюжекка биссэхэй. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Сайына этэринэн, хайа баҕарар киһи бэйэтэ да билбэт кистэлэҥ дьоҕурдаах. Бары өттүнэн киһини сайыннарар, арыйар киин үлэлэппитэ номнуо 5 сыла буолла. Бу үбүлүөйдээх сыл чэрчитинэн Сайына сайдар киин хас биирдии киһи туруоруммут сыалын ситиһэригэр, олоххо миэстэтин буларыгар тирэх, күүс буолар бырайыак үлэлэтэр. Я сейчас живу, практикуя йогу, цигун каждый день. И мне очень нравится быть примером, образцом для многих. Я много не говорю, просто решила выбрать эту позицию и стать примером. Араас хайысханан киһи кистэлэҥ дьоҕурун, сатабылын, бэйэтигэр эрэлин сайыннарар киин төгүрүк сылын бэлиэтээн, атырдьах ыйын 11 күнүттэн 21 күнүгэр диэри республикабыт киин куоратыгар сүүрбэччэ сыл опыттаах уһуйааччыны, тренери Жанат Жусуповы кытта көрсүһүүнү бэлэхтиир. Бырайыак сүрүн сыалынан хас биирдии киһи бэйэтин кыаҕар эрэнэн, иннин хоту айанныырын ситиһии буолар. У нас есть такие результаты. В Вилюйске открылся центр здоровья. В Намцах мы делали тренинг прощения. Это как социальный проект был. То есть для тех, кто попал в трудную жизненную ситуацию. Но для того, чтобы максимально оздоровить нацию и укрепить дух, потому что это сейчас очень важно. Бырайыак барыта араас хабааннаах сэттэ тренингтэн турар. Маҥнайгы күн ол эбэтэр атырдьах ыйын 11 күнүгэр киэһэ алта аҥаар чаастан бастакы дьарык Жанат Жусупов салалтатынан ырыанан эмтэнии буолар. Ол курдук киһи сүргэтин көтөҕөр, дууһатын таарыйар, толкуйдатар Жанат Жусупов ырыаларын көмөтүнэн дьон өйдүүн санаалыын уларыйыахтара. Биллэн турар бырайыак ырыанан эмтэниинэн эрэ муҥурдаммакка, салгыы хас эмэ күн устата дьиэ кэргэҥҥэ, бэйэҕэ, үлэҕэ, олоххо сыһыаны уларытар бары эйгэни хабар дьарыктары ыытыаҕа. Кто я? Меня по-разному называют. Кто-то называет семейным экспертом, потому что я кого-то выдал замуж, женил. Кто-то называет меня энергетиком, потому что я являюсь носителем знаний хатха-йога, йога и цигун. Кто-то называет меня трансформационным тренером, потому что люди, кто нуждается в переход из одного состояния в другое. Кто-то называет социальной йогой, то есть помогая людям адаптироваться в социуме, а именно найти себя, найти свое предназначение, здоровье. Сам я лично себя называю путником, вечным учеником. Первый мой тренинг в моей жизни был у Жаната Жусупова. Так что уберите амбиции и попытайтесь вникнуть во все. И берите самое лучшее. Жанат доносит информацию, он не просто ее говорит, он делает так, что человек сам ее идею эту в себе рождает. Түгэни мүччү туппакка хас биирдии киһи сэҥээрэр дьарыгар суруйтаран үөрэниэн сөп. Баҕалаах киһи санааны сааһылыыр, ис кыаҕы арыйар бэйэтигэр сөп түбэһэр 10 күннээх толору курсу талан сылдьыан сөп. Ону тэҥэ тэрээһин чэрчитинэн тус биитэр бөлөҕүнэн көрсүһүүлэр ыытыллаллар. Сайына сайдар киин олоҕу саҥалыы көрөргө күүс көмө буолуоҕа. Оны ити курдук сайыны хайдар киҥҥэ эһиги мэһэдьиэххитин сөп. Онто көрөөччүбүтэ санатабыт, сотору кэминэн Сулустаах киэһэ диэн кэнсиэр буолуоҕа. Ол туһунан билигин биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Күндү Дьокуускай куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын эһигитини биир эрэ күн, атырдьах ыйын 12 күнүгэр киэһэ 6 чаастан Үрдэл парк шатерыгар хаһан да буолбатах кэрэ түгэҥҥэ ыҥырабыт. Бу күн кыттыыны ылыахтара биһи эстрадабыт саамай-саамай чаҕылхай ырыаһыттара Байбал Сэмэнэп, Аскалон Павлов, Бөккө Бөтүрүөп, Сиэйэ Уола, Саарын, Виталий Очиров, Лэгэнтэй, Игорь Егоров, Далаана, Ника, Олимпия, Саина, Сардана Осипова. Ону тэҥэ эдэр ырыаһыттар Стас Федоров, Валериана, Куйаар уола, Мария Федорова Күөрэгэй, ону тэҥэ биһиги күндү ыалдьыппыт Казахстантан Жанат Жусупов. Бу күн миигин кытта тэҥҥэ буолуоҕа, бу биэчэри тэҥҥэ ыытыһыаҕа саамай бэһиэлэй, саамай көхтөөх Ньургуша. Билиэттэри ыла охсуҥ. Төһөннөн эрдэ ылаҕыт, эһиги бэһис чыыһылаҕа дылыллаххытына аҕыс мөһөөххө ылаҕыт. Онтон алтыс чыыһылаттан 1000 буолар. Киирэр күҥҥүтүгэр 1500. Тиэтэйиҥ бу суруллубут телефоҥҥа эрийиҥ, ону тэҥэ сахаконцерт.ру сайтан билиэттэргитин ыла охсуҥ. Күндү Дьокуускай куорат олохтоохторун уонна Устаах киһи кэнсиэрбит ити курдук атырдьах 12 күнүгэр буолар. Оттон биһиги студиятар хайуя житти кэллэ Клим Федоров, Клим үтүө хассарданнан. Үтүө хассарданнан күндү. Саха сирэ мин эһиэхэ тыаһа суох хас биирдии ыалга дьиэҕитигэр киирэн кэллим, сорохтор чэй иһэ олороҥҥут, чэйгитигэр чачайдыгыт. Үрдэл парка шатёрыгар сылдьа ханна манна кэлэ оҕуста диэн. Дьэ, дьоло. Бириэмэбит олох хынабыт олох тэллэ куду үүнэн эһэм. Бу бу ити ролик калара кэбитер түшөбөтө килиимни биһи күллүбүт. Бу турдаан икки тыһынча буолуо диэн. Бүппүтүн гына вообще үстейин. Ото жа үгүс артыһы түмпүккүн дии. Ону холор биһи жа кэнсиэр диэтэхпитинэ биле олорон эрэ хыанаҕа көрүү күдүп булааччы. Отто маны туоҕуратылаай. Анта бу манны болла маннык күндү күөх экраны нан көрө олорооччулар биллэн турар бары этэҥҥэ утуйан турбуккутунан барыгытын эҕэрдэ. Бу саҥа күҥҥэ хараххын арыйбыт буоллаххына ол аата дьол үрдүк айыы саҥа олоҕу биэрбит онон кытаатан саҥаны саҥа саҥатык олороргутугар баҕаран тураммын кыратык билим быһаарыаҕым да. Дэ элбэх киһини муспуккун диир буоллаххына оттон мин отучча сылы быһа эстрадаҕа үлэлээтим. Ырыаһыт үксэ доҕотторум, табаарыстарым, бииргэ үлэлээбит коллегаларым. Мин бу икки сыл устатыгар наар аан дойдуну түгэҕинэн эргийэ сырыттым. Бу үлэлиир эйгэбин наһаа аҕынным. Дьон иннигэр таккаппын наһаа баҕардым. Ол иһин доҕотторбун мустум. Да? Онуоха буоллаҕына бу шатер диэн аатыгар бар батта дии. Үрдэл парк шатер диэн. Ол аата буоллаҕына ол онно эдэр бөһоннарыттан үөһэ, бөһөн бэстэриттэн үөһээҥҥэлэр олон дискотекалы дискотекалы көрөллөр. Онтон хаастаахтарга ханаан скамейка онно баар буолар, онно олорон көрөллөр. Ол онно миэстэтигэр алтаттан аҕыска дылы диэн мустуу диэн Ол онно баянынан үҥкүү, просто онно кафе бөҕөтө үлэлиир, онно бараннар чэйдиэхтэрин сөп, айылҕаны кытта алтыһыахтарын сөп. Онтон аҕыска ровно кэнсиэр хаҕаланар. Ол онно барыта биһиги эдэр ааспытын илдьэ сылдьар аксакаллар бааллар Аскалон Павлов. Мин холобурун фермаҕа үлэлиир ырыттахпына Аскалон ырыатынан ынагыр этибит. Чүчүр чүчү. Устугаста чумпу киэһэҕэ. Олай ынахтарын үүттэрин биэрдэ. Хой үүттөрү хойдун. Анан осколоҥҥа тыа хаһайыстыбатын түөлэҕэ үлэһитин. Аатылара уолдьаста. Аат бириэхэ наада. Көтөн ньуту элбэх доярка кини ырыатынан арааһа дьыбыта булла. Бүөккө бүтүрүбү ылан көр дэриэбинэ диэн ырыата былыр хайдахтаах курдук былааһы былыр наһаа үчүгэй гастроллуур этибитэ бары бииргэ. Аны бу биир куоракка олоробут эрээри олох көрсүбэппит. Хорохторун көрбөтөм адьас ыраатта. Ол иһин ол ол эрэ күн көрсөбүт диэн. Оттон ханна клим баары, онно көр күлү хайаан да бар. Отонну курдук. Миссиям оннук. Оннук отолиһименэх бар манна кэлбит ыалдьыттар аҥардас тоол доҕотторуҥ ырыаларын эристэрэ буолбакка тараха иитин эми ньүөмэдэри көрөр буолуохтаах. Үөрүөхпүт, көтүөхпүт, мэниктиэхпит. Ити балтыбын Ньургушаны ыҥырдым. Ньургушалыын дьонну биһиэгини көрүлэтиэхпит диэн ду. Сөһөҕөстүк көрүлэтиэхпит диэн. Сөһөҕөстүк көрүлэтиэхпит да. Бэҕит билэҕит икки сыл устататтан хаайыллар диэн хайдаҕын, тыын тыыныма диэн этэллэрэ үчүгэйи уһуоҕун бары билбиккит. Онон кытаатаҥыт дьиэттэн таххыҥ, хөп булуо, халлаан сөрүүкүйдэ, итии куйаас бүттэ, онон кэлэҥҥит норуоту кытта бииргэ буолуҥ, баҕар мантан кыһын эмиэ ыла хаайталаһыахта ким да билбэт. Бат көҥүл олоҕурдаҕына тыыммахтаан хаалыахын наада. Оннук оттон ыллаан туойан биллэн турар киһи этэргэ диэри ыллыыр буоллаҕына олоҕу уһуур дииллэр. Үөрэ көтөһөртаҕына доҕотторун чугас дьонун кытары ыһыртаҕына эмиэ настроениета өрө көтөҕөллөрө бу барыта кини доруобуйатыгар дьайар буоллаҕа. Оннук. Аны былаана айылҕа биһиэхэ биэрбитэ маннык диэн көрөрө. Ыһыытыыр, ытыыр, ыллыыр, үҥкүүлүүр, күлэр. Бу барыта тоҕо биһиэхэ баарый да? Тоҕо биһиэтини барытын оҥоробутуй? Ити биһигиттэн туох баар сүгэһэрбитин, стреспитин, депрессибитин уһулар. Ол иһин ол күн кэлэн бука бары элбэх буолан туран мин эһигитин үчүгдэ хаһыытытыга мунна хэпте олох эһиги экки хааҥҥыт эһигиттэн наһаа көрдөһөр оҕолор. Ханна эрэ ойуурга баран соҕотоҕун хаһыытаабыт киһигин диэн хороҕор таска таһарааччыгыт ити дьиҥ бээҕит көрдөһөр, ол ону кэлэҥҥит кытаатаҥҥыт мин оҥотторор бириэмэбэр дьон ортотугар тураҥҥыт дэлби оҥорооруҥ, оччоҕуна олох көхсүгүт кэҥии, санааҕыт сайҕаныы, дэлби чэпчээн, чэпчээн, чэпчээн дьиэҕитигэр барыаххыт. Оннук буолар. То ыһытыр хаһытыр мэһэнэх бартан санаа тойуллуутун туоһута буолуо. Да, да, ону, ону таһаарыахха наада. Мин билэбин, мин хэрэйэбин хас биирдии ыал хаһаайката хаһаайына дьиэтин иһэр буолбут айдааны ханна да таһаарбат барытын бээҕитигэр хатаан-хатаан баран илдьэ сылдьаҕыт. Ол ыарыга кубулуйар, ол санааҕа түһэрэр, үөрдүөн баҕарбат, ону бээттэн таһаарыахха наада. Онтон ырыаһыттары эһиги таах мээнэ көрөр курдуккут, ырыаһыттаргыт бу эмиэ айылҕалаах дьоннор, кинилэр тоҕо дьону бэйэлэригэр тардар күүстээхтэрий, тоҕо дьон кинини таптыылларый, дьон тоҕо кинилэргэ тардыһарый? Онон сэрэйэн көрүҥ. Ол аата кинилэр бэйэлэрин куоластарынан, ити дорҕооннорунан дьону тардар, дьоҥҥо күүс биэрэр ураты күүстээхтэр. Ылан да көрдөххө, туох эрэ кыһалҕа буолла даҕаны бастаан кимнээххэ тахалларый? Артыыстары, ырыаһыттар, баһаалыста кэлин көмөлөһүҥ, баһаалыста маннык акция кыттыҥ диэн артыыстартан көрдөһөбүт. Онтон кинилэр наадалара бүттэ даҕаны кэннэриттэн ырыппытынан. Эчи куһаҕана. Тоннукпут барта баара этэбин да. Дьотон ото ол курдук биһитинник артыыстарбыттан тон күүс уох даҕаны ылан ыллаан туойан астынан дуоһуйан билэ бүлүр ылабытын истэн тэргэ дьэри бэйэҥ эттин дьэ. Асколон ырыаттан оттон ынаҕыҥ бэл диэтэр элбэх үүтү биэрэр. Адьас үчүгэй буолааччы. Баа кутталы кытта биэрэрэ буолай. Асколон ойдом моҕон этэн ыллаабыт диэтэ. Онтон Сардаана Осипова кыттарханан көрүй элбэх киһи эмиэ сүрэҕин туппута. Сардаана билигин да этэҥҥэ ыллыы туойа сылдьара киһини үөрдэр. Урукку аксакааллартан Бөккө Бөтүрүөп адьас доҕорбут кини хайдах курдук ачыкылаах таҕыста да былаһалар. Анекдот баар балаача гастрогар таппыт. Түспүт ыалбар хаһаайкам ыйытар. Килииммин биири ыйытабын диир. Ээ ыйыт. Ити бүөккэ хараҕа кылар дуо диир. Тоҕо айы тоҕо не диир. Бутун наара чыкында. Наахара чыкы кэтэр диир. Ол күлэн да биэрэхтээп. Онтон биир баабыска ыйытар. Килиим ити бүөккэҕэ тула хараҕынан мөлтөх дуу диир. Ээ суох үчүгэй диир. Оттон ыллыы туран көрөн тура ханна бааргытый да ханна. Ханна бааргытый да ханна бааргытый диye ыйытылаһар диир. Дьонон күндү көрөөччүбүт ханна бааргытый диэн ыйытылар эмиһин би баар буолуохтара. Онтон хайаан даҕаны суустаах киһиэхэ бу килиим тэрийэр тэрээһинигэр кэлэн кыттаарыҥ. Ити курдук бэл де тортоннаа бу кып-кылгас түгэҥҥэ биһи төһөлөөх күннүбүт. Онон миһэнэхпар бу атырдьах 12 күнүгэр эһиги Үрдэл парка шатеругар кэллэххитинэ дьэ асына дуоһуйа ыллаан, үҥкүүлээн, ол туруккут туйулла сылдьар хаһыытын таһааран, күлэн-үөрэн бу күнү Аны главное дьиэттэн таххан бэйэлэрин үөлээннээхтэрин көрсөллөр булаа дии. Онно бу биһи тэттим ди куорат иһэр олоруммут бу коллегаларгын кыайан көрсүбэккин. Ол оннук эгэ хаастаах дьон, орто хаастаах дьон. Эми мээнэ кэритахтана сылдьыбатта буолла дии. Ол онно биир сиргэ түмсэн онно көрсөн үөрэн көтөр. Эргэхсиэр ол наһаа үчүгэй диэхиннибин. Кэлин бүгүн хас биһэкэтен житабы карай хамахтанабын. Оус үгүнүк оус чал хадык ахарга түбүрү бүтэн хаалды. Бүтэн хаалды. Саҥа күммүт күндү доҕоттор. Ити курдук астына дуһая күлэ үөрэ саҕаланна. Онон дьэ Клим Федоров кытара жакайын 12 күнүгэр үрдэл багажтөрүгэр бирге буларын денегерем сулустаах киһи эйе ханан териллер. Мана хастадагы берин түмүктүүбүн эйе хабар ытыр стихилээх күнү көрсөх хадери.